¿Puede la duda romper un amor verdadero? Corazón roto, bienvenidos a este espacio de reflexión, donde exploramos las historias que nos definen y las emociones que nos conectan. Hoy, nos adentraremos en un relato que nos habla del amor, pero también de su enemigo más silencioso y destructivo, la duda. Imaginen esto, dos corazones que alguna vez latieron como uno solo, no se quiebran por falta de amor, sino por el susurro constante de la inseguridad. El amor verdadero, ese que construye hogares en las ramas más altas, que tiende puentes sobre abismos y resiste las peores tormentas, puede volverse frágil. Cuando la duda echa raíces, lo que creíamos eterno comienza a temblar desde sus cimientos. La historia que les contaré hoy comienza como el canto dulce de dos almas gemelas, pero termina con una verdad tan dura como el hielo de invierno, una verdad que podría transformar para siempre su manera de entender el amor, la confianza y la forma en que se entregan a quienes más quieren. Les invito a quedarse hasta el final, porque en el desenlace de este relato yace una moraleja que muchos ignoramos hasta que es demasiado tarde. A veces, no perdemos a las personas porque dejen de amarnos, sino porque les exigimos pruebas que nunca necesitaron dar. Y cuando la duda finalmente destruye lo que el amor construyó con tanta paciencia, ya no hay camino de regreso. En lo más alto de un árbol milenario, en un rincón sereno del bosque donde el sol siempre parecía brillar con más calidez, vivía una pareja de pájaros que eran el símbolo mismo de la unión. El árbol, con sus ramas robustas y su corteza sabia, había sido testigo de incontables estaciones, resistiendo tormentas feroces, vientos helados y veranos abrasadores. Allí, en su copa, habían tejido un nido que era más que un refugio, era un hogar, el testimonio vivo de su amor. El pájaro macho era la personificación de la constancia. Cada día, desde que el primer rayo de sol teñía el horizonte, se lanzaba al vuelo. Su misión no era solo encontrar alimento, sino buscar los granos más dulces, las bayas más jugosas, aquellas que él sabía que eran las favoritas de su compañera. Cuando regresaba, sus alas podían estar cansadas por el largo viaje, pero en su pico no solo traía sustento, traía un gesto de entrega total. En sus ojos brillaba la satisfacción pura de verla feliz. Al amanecer, entonaba canciones, melodías que parecían acariciar el aire y despertar al bosque. Su canto no era una exhibición para otros, sino un recordatorio diario, una serenata íntima para ella, para decirle sin palabras, mi amor sigue aquí, tan firme como ayer. No lo hacía por obligación ni por costumbre. Lo hacía porque en el universo de su corazón no existía nada más grande ni más importante que ella. La hembra, por su parte, lo observaba con una ternura infinita. Sentía una profunda gratitud y se dejaba arrullar por la seguridad que su presencia le transmitía. Sin embargo, con el lento paso del tiempo, una semilla diminuta, casi invisible, comenzó a germinar en el fondo de su mente. Una semilla peligrosa, la semilla de la duda. Es tan bueno conmigo, pensaba, mientras una sombra se cernía sobre su gratitud. ¿Y si un día deja de serlo? ¿Y si esta perfección no es más que un espejismo a punto de desvanecerse? ¿Y si su corazón, en secreto, ya pertenece a otro nido? No era una sospecha basada en hechos reales. Era solo miedo. Pero el miedo, como las raíces de una hiedra venenosa, se extiende en silencio, se aferra a todo y termina por asfixiarlo. Él seguía siendo el mismo, atento, amoroso, incondicional. Pero ella, sin darse cuenta, comenzó a mirar cada uno de sus gestos a través de un filtro oscuro. Si él tardaba un poco más en regresar, su corazón se agitaba con pánico. ¿Por qué ha demorado tanto? ¿Dónde ha estado realmente? Si su canto sonaba un poco más suave que de costumbre, lo interpretaba como desinterés o tristeza. Si en algún momento lo veía distraído, con la mirada perdida en el horizonte, su mente susurraba que quizá, solo quizá, ya no la amaba de la misma manera.
La realidad era muy distinta, él se esforzaba día tras día, poniendo su alma en cada detalle para cuidarla. Pero sus actos de amor incesantes comenzaban a ser opacados por el eco de una inseguridad que no era de él, sino de ella. Y así, el cielo despejado que siempre había cubierto su hogar comenzó a llenarse de nubes grises. Las ramas del árbol seguían fuertes, el nido seguía firme, pero dentro de ese pequeño santuario había nacido un silencio que antes no existía. Un silencio frío, pesado, que se interponía entre ellos. Ella no era cruel. No quería lastimarlo. Lo único que la consumía era esa sombra invisible que todos, en algún momento, hemos sentido, el temor paralizante de no ser suficientes, el miedo a perder aquello que más amamos. Y la duda, cuando se instala en el alma, no necesita gritar. Le basta con un susurro. Un pensamiento repetido. Una sospecha sin pruebas. Es suficiente para hacer tambalear incluso el amor que parecía más eterno. La duda es como una pequeña brasa. Al principio parece inofensiva, casi insignificante. Pero si no se apaga a tiempo, si se le permite alimentarse del aire de la inseguridad, puede incendiar el bosque entero. En el corazón de la hembra, esa brasa comenzó a crecer, alimentada por sus propios miedos. Lo que antes eran pensamientos fugaces, ahora se habían convertido en preguntas constantes, en un interrogatorio silencioso. Cada vez que él llegaba con el pico lleno de alimento, ella sonreía por fuera, pero por dentro un murmullo insistía, ¿lo hace porque me ama de verdad, o simplemente porque ya es la costumbre? Cuando él cantaba sus melodías al amanecer, la mente de ella la atormentaba, ¿canta para mí, o su canto viaja en el viento buscando a alguien más? Él no había cambiado en absoluto. Sus actos seguían siendo los mismos poemas de amor de siempre. Pero ella ya no los recibía con la misma inocencia. Ahora, un filtro invisible de desconfianza distorsionaba cada gesto, convirtiendo la entrega en sospecha. Y entonces, inevitablemente, comenzaron las discusiones. Pequeñas al principio. Apenas frases cortas, como piedras lanzadas en un lago en calma, que interrumpían la paz de su nido. No creo que me quieras como antes, decía ella, con la mirada baja, incapaz de sostener la suya. Él, completamente sorprendido y con la voz teñida de un cansancio que iba más allá de lo físico, respondía, ¿por qué dices algo así? Cada día vuelo lejos, enfrento peligros, solo para volver a tu lado. ¿Qué más prueba de mi amor necesitas? Pero sus palabras, sinceras y cargadas de verdad, no lograban disipar la sombra. Al contrario, parecía que cada explicación que él ofrecía solo abría un nuevo espacio para que la desconfianza creciera. Ella no lo hacía con maldad. No quería herirlo. Era simplemente su miedo, disfrazado de preguntas. Ese mismo miedo que a menudo nos lleva a exigir demostraciones innecesarias, cuando el amor, por sí mismo, ya se estaba entregando en cada acto silencioso y cotidiano. Las noches en el nido se hicieron más frías. No por el clima, sino por la distancia invisible que crecía entre sus corazones. Él seguía cantando, seguía trayendo alimento, seguía cuidando el nido con la misma devoción. Pero en sus ojos, comenzaba a asomar un cansancio diferente. No era el cansancio de sus alas, sino el cansancio del alma. El agotamiento profundo de amar y no ser creído. Una tarde, mientras el sol se ocultaba tiñendo el cielo de naranjas y púrpuras, la tensión llegó a su punto más alto. Ella lo miró fijamente, con los ojos llenos de una determinación dolorosa, y le dijo, quiero saber la verdad de una vez por todas. Mañana, antes de que salga el sol, nos encontraremos bajo este árbol. Quien llegue primero, ese será el que realmente ama más al otro. Él guardó silencio.
Sintió como su corazón se encogía, no porque dudara de su propio amor, sino porque en ese instante comprendió la más triste de las verdades: su amor, tal como era, ya había dejado de ser suficiente para ella. Ahora, su amor necesitaba pruebas, condiciones, retos para ser validado. Con una sonrisa suave y melancólica, aceptó. Si eso es lo que te dará la paz que necesitas y te hará sentir segura, entonces lo haré. Pero por dentro, una pregunta lo golpeaba con la fuerza de una tormenta: ¿por qué debía demostrar, una vez más, algo que ya había demostrado cada amanecer, cada atardecer, cada instante de su vida juntos? Pero no dijo nada. No quiso discutir más. Ella, en cambio, regresó al nido, convencida de que al amanecer, por fin, tendría su respuesta definitiva, la prueba irrefutable que su corazón ansioso necesitaba. Mientras tanto, él se quedó solo en la rama, observando cómo el cielo se oscurecía por completo. El viento helado soplaba, el frío del invierno que se acercaba comenzaba a calar en sus huesos, y una decisión trágica, pero llena de amor, comenzó a tomar forma en su corazón. Ya no se trataba de ganar una prueba. Se trataba de algo mucho más grande. Se trataba de que, por fin, ella dejara de dudar. Y para lograrlo, él estaba dispuesto a sacrificar mucho más de lo que ella jamás había imaginado. La noche cayó sobre el bosque como un manto pesado y oscuro. El viejo árbol que los albergaba crujía con el viento helado, y las hojas secas eran arrastradas por el suelo, como susurros de un invierno que apenas comenzaba a mostrar su crueldad. La hembra voló de regreso a su nido con una extraña determinación. Quería dormir temprano, descansar, para asegurarse de que al amanecer llegaría antes que él. Me verá esperando, se repetía en silencio, y entonces entenderá que soy yo quien siente más, que mi amor es el más fuerte. Buscaba en esas palabras un alivio para su propia inseguridad, sin darse cuenta de la trampa que se había tendido a sí misma. Mientras tanto, él permaneció inmóvil en la rama. No se movió. Miró el cielo oscuro, salpicado de estrellas frías, y pensó: ¿qué pasará si el sueño me vence y despierto tarde? ¿Qué pasará si llego después que ella y cree que no me importa, que su duda estaba justificada? Su miedo no era a perder la prueba, sino a perderla a ella para siempre, a causa de una sombra que él no podía disipar con palabras. Y en ese instante, tomó una decisión irrevocable: no dormiría. Se quedaría allí, a la intemperie, soportando el frío cortante de la noche entera, para que cuando ella llegara al amanecer, no hubiera ni la más mínima duda en su corazón. El viento soplaba cada vez más fuerte, como un aullido lastimero. La temperatura descendía en picado. Sus pequeñas plumas intentaban protegerlo, pero el hielo del invierno se colaba hasta sus huesos. Se acurrucó todo lo que pudo, temblando violentamente, con los ojos entrecerrados por el esfuerzo. No buscaba comodidad. No buscaba descanso. Solo quería estar allí, inmóvil, esperando que el alba llegara para darle a ella la paz que anhelaba. El bosque entero parecía dormir, ajeno a su sacrificio silencioso. Los grillos callaron. El murmullo del río cercano se congeló en un silencio extraño. Y en medio de esa quietud absoluta, el pájaro susurró para sí mismo, como una oración: ella lo sabrá. Cuando me vea aquí al amanecer, congelado pero presente, sabrá cuánto la amo. No porque necesite probarlo, sino porque quiero que nunca, nunca más, vuelva a dudar de mí. Las horas pasaron con una lentitud agónica, como si el tiempo se burlara de su resistencia. Cada minuto era un desafío contra la naturaleza. Sus alas, antes ágiles, ahora estaban rígidas y apenas se sacudían con las ráfagas de viento. Sus patas, aferradas a la rama, le dolían por la tensión y el frío. La luna, brillante y fría, avanzaba por el cielo, observando en silencio su vigilia.
Para soportarlo, pensó en los días felices. Recordó los cantos que compartían al amanecer, la manera en que ella lo miraba cuando todavía no existían preguntas en sus ojos. Esos recuerdos fueron su único abrigo, su única fuente de calor en medio de la helada. A lo lejos, una estrella fugaz cruzó el firmamento. El pájaro cerró los ojos por un instante y pidió un deseo simple y desesperado, que mañana, cuando me vea aquí, su corazón sane y nunca vuelva a dudar de mi amor. Pero el frío era implacable. La escarcha comenzó a acumularse sobre sus plumas, convirtiéndolo en una pequeña estatua de hielo. Cada respiración era más pesada, más difícil que la anterior. Sus párpados luchaban por permanecer abiertos, y su pequeño cuerpo, diminuto frente a la inmensidad del invierno, se aferraba a la rama con las últimas fuerzas que le quedaban. Mientras tanto, en el nido, ella tampoco podía dormir. Daba vueltas, inquieta. La duda, paradójicamente, la mantenía despierta. Dos corazones, unidos por el mismo amor, pero separados por un abismo de desconfianza, vivían la misma noche desde lugares completamente distintos. Él, resistiendo el frío mortal. Ella, resistiendo el insomnio de su propia creación. El bosque guardaba en silencio, testigo mudo de una prueba que no era justa, una prueba que nunca debió existir, pero que estaba a punto de sellar su destino para siempre. Y en la inmovilidad helada de la madrugada, la primera y pálida luz del amanecer comenzó a dibujarse en el horizonte. El amanecer se acercaba, pero la noche aún se aferraba con garras de hielo al bosque. El pájaro macho seguía allí, en la misma rama, convertido casi en parte del árbol. Cada aliento era un esfuerzo sobrehumano, un doloroso recordatorio de que estaba pagando el precio más alto por una prueba que nunca debió existir. El viento cortaba como cuchillas. Sus alas, antes tan fuertes para el vuelo, ahora apenas se movían con pequeños y espasmódicos temblores. Los párpados le pesaban como plomo, y el cansancio de una vigilia interminable lo empujaba a rendirse, a dejarse llevar. Pero en su corazón había una fuerza más grande que el agotamiento, su amor incondicional. Ella debe saberlo, se repetía con una voz interna cada vez más débil. No quiero que viva con la duda. No quiero que piense que mi amor tiene condiciones. El bosque lo rodeaba en un silencio solemne, casi reverencial. Era como si la naturaleza entera reconociera el sacrificio que estaba ocurriendo en esa pequeña rama. Los recuerdos eran lo único que lo mantenían consciente, el primer día que la vio, la primera vez que compartieron un grano dulce, la manera en que ella apoyaba su cabeza en su hombro al caer la tarde. Todo eso lo sostenía en medio de la tormenta helada. Sin embargo, su cuerpo comenzaba a fallar. El frío no perdona, y menos a una criatura tan pequeña. Sus patas, aferradas a la rama, se entumecieron por completo. Cada latido de su corazón era más lento, más espaciado, como un tambor que se apaga en la distancia. Podía haberse ido. Podía haber volado de regreso al nido, buscar el calor de su hogar, acurrucarse a su lado y esperar juntos el amanecer. Pero eligió quedarse. Eligió el sacrificio silencioso que nadie vería, excepto ella, la única persona que importaba. Si me voy ahora, la duda seguirá viva en su corazón para siempre, pensó. Pero si me quedo, aunque duela, aunque me cueste la vida, sabrá que nunca, ni por un segundo, dejé de amarla. La luna se desvaneció en el horizonte, cediendo su lugar a un pálido azul. Las estrellas se apagaron una a una. Él levantó la cabeza por última vez y, con sus últimas fuerzas, una tierna sonrisa se dibujó en su interior. Ya falta poco, ella vendrá, y verá que estuve aquí. El frío, implacable, lo envolvió por completo. Su cuerpo exhausto se acurrucó una última vez. Las alas se cerraron sobre su pecho, buscando un calor que ya no existía.
Y sus ojos, llenos de lágrimas congeladas, se cerraron lentamente. La última imagen en su mente fue la de ella, radiante, feliz, con el canto suave que alguna vez iluminó todas sus mañanas. Con esa visión, se quedó quieto. Ya no hubo más lucha, ya no hubo más resistencia. Solo una paz profunda y helada. El sol, lentamente, comenzó a asomar, y su primera luz dorada acarició el bosque, iluminando la rama donde aún permanecía su pequeño cuerpo. Inmóvil, congelado, pero firme en el lugar donde había decidido quedarse. Había cumplido su promesa. Se quedó toda la noche. No para ganar, no para demostrar superioridad, sino para que ella nunca más dudara de su amor. Ese fue su último acto, su sacrificio final, entregar su vida en silencio, a cambio de que el corazón de ella nunca más conociera la inseguridad. El amanecer llegó, vestido de un azul tenue que poco a poco se teñía de oro. La hembra despertó agitada, con el corazón acelerado. Salió volando con fuerza, atravesando el aire helado de la mañana. Cada batir de sus alas era una mezcla de ansiedad y una extraña esperanza. Cuando llegó al árbol, miró la rama donde habían pactado encontrarse. Pero él no estaba. Su corazón se detuvo. Las alas se le hicieron pesadas como el plomo. ¿No vino? ¿Acaso no le importó tanto como pensaba? Se posó en la rama vacía, y todas sus dudas regresaron con una fuerza devastadora. ¿Me habrá mentido todo este tiempo? ¿Y si simplemente se cansó de mí? Una lágrima amarga resbaló por su rostro. Y aún así, entre sollozos, susurró al viento, te sigo amando, aunque no hayas venido. Fue entonces cuando un silencio antinatural la inquietó. Miró hacia abajo y, entre la escarcha del suelo, vio una pequeña figura inmóvil bajo el árbol. El aire se le congeló en los pulmones. Voló hacia abajo, con un presentimiento que le desgarraba el pecho. Y allí, al aterrizar, lo vio. Era él, acurrucado bajo una fina capa de nieve, con las alas rígidas y los ojos cerrados para siempre. El frío lo había vencido. La prueba que ella misma había exigido lo había llevado al límite, y él la había cumplido hasta el final, hasta el último aliento. No, no, no. Por favor, no, sus gritos desesperados rompieron la calma del amanecer. Lo abrazó con sus alas, tratando inútilmente de darle un calor que ya no podía recibir. Las lágrimas caían como lluvia sobre sus plumas congeladas. Y entonces lo notó, junto a él, había una pequeña flor seca, el mismo pétalo que él le había regalado en primavera. A su lado, una de sus propias plumas, cuidadosamente colocada como un último mensaje. No estaba escrito con palabras, pero lo decía todo, nunca me fui. Me quedé aquí toda la noche, no porque tuviera que demostrarte nada, sino porque quería que nunca más volvieras a dudar de mí. La hembra rompió en sollozos desgarradores, un lamento que hizo eco en todo el bosque. ¡Qué tonta he sido! Te puse a prueba, cuando tu amor ya estaba probado desde el primer día. Exigí una demostración, cuando ya vivías demostrándomelo a cada instante. El sol iluminó la trágica escena, como un testigo silencioso de aquel sacrificio. Ella lo abrazó con todas sus fuerzas, sabiendo que ya era tarde. Demasiado tarde para reparar lo que la duda había destruido. El silencio del bosque fue testigo de la más dolorosa de las verdades, la duda había aniquilado lo que el amor había construido con paciencia y entrega. Con el corazón hecho pedazos, ella comprendió algo que muchos de nosotros solo entendemos cuando ya no hay remedio. El amor verdadero no necesita pruebas dramáticas. No requiere retos ni condiciones. Se demuestra en lo cotidiano, en la constancia, en esos gestos pequeños que se repiten día tras día y que, en su aparente simpleza, son el milagro más grande.
Pero cuando dejamos que la inseguridad se instale, comenzamos a buscar señales más grandes, pruebas más ruidosas, demostraciones imposibles. Y al hacerlo, nos volvemos ciegos a la belleza de lo simple, la presencia, la entrega silenciosa, el simple y profundo acto de estar ahí. El sacrificio del pájaro macho no fue un acto de debilidad. Fue la expresión más pura del amor, dar sin esperar, quedarse incluso cuando duele. Su único deseo era que ella jamás volviera a dudar. Y sin embargo, esa prueba costó demasiado. Costó una vida. Costó un futuro juntos. Costó un amor que pudo haber seguido floreciendo si la confianza hubiera sido más fuerte que la inseguridad. ¿Cuántas veces hacemos lo mismo en nuestras relaciones? ¿Cuántas veces exigimos a quienes nos aman pruebas innecesarias, cegados por el miedo a perder lo que ya tenemos? El problema de la duda es que nunca se sacia. Siempre pide más. Otra confirmación, otra demostración, otro sacrificio. Y en ese proceso, desgasta, consume y termina por destruir lo que un día parecía inquebrantable. El verdadero amor no se mide en pruebas, sino en permanencia. No se mide en palabras grandiosas, sino en actos constantes. La hembra comprendió, entre lágrimas, que al amor nunca se le debe poner a prueba. Que lo que se construye con confianza, solo se puede proteger con confianza. Y que la duda es un enemigo más letal que el frío, porque no enfría el cuerpo, sino el alma. Y aquí está la enseñanza para todos nosotros: si tienes a alguien que día tras día te elige, que permanece a tu lado, que hace pequeños sacrificios sin pedir nada a cambio, no caigas en la trampa de la desconfianza. Mira lo que ya tienes delante. Agradece lo que ya está presente. Valora a quien se queda. Porque, como nos enseña esta historia, a veces comprendemos el verdadero valor de un amor justo cuando ya no queda a quien decírselo. Y para entonces, las lágrimas no devuelven lo perdido, solo nos recuerdan lo que dejamos escapar. Confía antes de dudar. Agradece antes de exigir. Abraza antes de poner a prueba. Porque lo que el amor construye con paciencia, la duda puede derrumbarlo en un solo instante. Si esta historia ha tocado tu corazón y ha sembrado una semilla de reflexión, ayúdanos a que este mensaje llegue a más personas que puedan necesitarlo. Comparte esta reflexión y suscríbete para que sigamos explorando juntos estas verdades profundas del alma. Y cuéntanos en los comentarios, ¿alguna vez la duda puso en riesgo algo que amabas? Tu experiencia puede ser la luz que alguien más necesita para no cometer el mismo error. Gracias por escuchar.